kanan nga wanted person iti pinili iti pulisya babae iti CIDG iti daan iti kaso manipot iti barangay 52-A San Macho iti Asyurat iti Lawag ni akusado nilugpi itinagan nga ni Prince Agmir nga agtaon sa Bulgat Siyam aging batang tinakamat nga barangay ni Agmir katsong sango iti kaso nga reckless imprudence resulting in homicide. Ito ket ni Barokati warrant of arrest nga manipot iti MTCC First Judicial Region Branch 2 iti Asyurat iti Lawag nga napatyan iti pa July 31, 2025. Merekomendaran iti 60,000 pesos na pagpiyansa tinakamat at ang akusado iti agdama kitingtinglen iti CIDG iti akusado ang may turn over iti korte nga nagapuan ti warrant of arrest na una ti CIDG nga direct also iti source putline datoy akusado apaman nga nakitanan datoy bit nga warrant of arrest sung batanan iti korte iti reklamo kung kuana nga reckless imprudence resulting in homicide. Iti agdama Idol Bernard ket aupay iti follow up iti report iti Kalman ni Idol Lawrence Seknan datoy panakasarek iti may nga restaurant iti Bakat Road iti Asyurat iti Lawag. Oo. Sugat na nagpukaw datoy naglaki. Amo may dirabi Idol Dennis nakasilaw amin. Solid at napangko pinuligusan at kayat ko kumakasalita no kasano J plus star dati pa naggwardyada at apay ngamin kasi iti set up na 10 to 10 laeng iso nga nakasilaw idi kalman nga na intangato pati sikig iti nadakamat nga establishmento ngem ko apay natakawan ka dita ruwar ket ijay mot uneg di amen inside job nga di ba Idol Dennis. DJ nga rod, kita kuna ti yatin ka Idol Bernard aside ka nato'y bukod nga CCTV camera, may radio pa yung CCTV footage outside nato'y establishment to. Makita nung kasarot senado, no, at simple ka talaga, o no, tignan mo, at ito nagbatlain, yung pinagtakaw, at ito niya. So, diba? So, ang dudwa ka, ruwa, kasi siyempre, di ulit at pangkitaw. When haan kin automatic ka, gapotawan pa iti may establisher no sino ti talagang maitudo, suspect da amin nga dadta. Kadeta from the start of the duty up to the end. Yun. Karaman lang ng bisigar proseso iti investigasyon. Correct. Isang everybody is mairaman para ito'y investigasyon iti PNP. Saan kila ito'y naglakuan ng 7,971 missing. Napukaw pa ito'y wallet, ito'y branch manager. Kitam? Amounting to 5,000. Well, tanibati na kano. Wallet na. Ito ulit ito manager's office pagpasan nga nag-duty Idol na digadaado sa kwarta nga nagbukaw iti nakamatatan ng establishment ang tuloy pa lang sa investigasyon iti PNP tumulungan iti Soko para pa lang ito forensic examination ito unay iti nakamatatan ng establishment so dadandang denusyo agora ka Idol Dance kabaro nga anggulo deta so ni manager na ibati na pay tay wallet na ijay uneg tay manager's room kasano nga rod nga amo ni agtatakaw nga pati tay wallet ti manager ket adang nga naibati iti uneg o di ba mas lalo manen nga additional puzzle and cross examination kada ti investigation da adalang dita siguro ti agtatakaw nalaing DJ ko nagtakaw nalaing munay well, yung natatapay iti tangken tayo investigasyon iti PNP ang tayo rin ugyan naging batigar at mabuano siya talaga kinaramid iti panagbukaw panakatakaw tim nakamatakasidad ito na iti nakamat at ang establishment ito ba naman hindi radi talaga sila awin maskoten sino iti lupin baka magkidi adalang kita iti kinaramid iti panagkatakaw ito na iti nakamat at nga restaurant iti Asyurat iti Lawag Idol iti nagpasman awanan sila nga pagtipensi ang last nito matama din sumong pwede dahil ito iti yung si IFA News Idol Lab Carnaga damag pa lang pwede na palang nanis nga agsapa Idol Jelly Tio kata
RMN. Ay,